Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 7 Oktob. Nou konmans nouvel avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, Komite Lasirans Lasanble Nasyonal i ganny larepons lo bann promes ki Minister Lanplwa ek Zafer Sosyal in fer devan Lasanble Nasyonal. Minister Ledikasyon in rekonnet devosyon en group ansenyan ki'n pran ouswa pe al pran zot retret e osi bann ki'n fer 25 an dan lansennyman. Bann partner Minister Ledikasyon in ganny en pli bon apersi lo konsep ledikasyon enkliziv atraver en sinpozyonm ki sa minister in organize. Tandis ki en group ansenyan in ganny sans konpran pli byen lo lasante mantal atraver en kozri alokazyon lasemenn bann ansenyan. Touzour dan nouvel, Minister pour Lakaz ek Later in idantifye trwa morso later pour fer proze lakaz lo Praslin. Annou aprezan swiv bann detay sa bilten. Chairman Komite Lasirans dan Lasanble Nasyonal, COGA, i dir i satisfe avek larepons ki Minister Lanplwa ek Zafer Sosyal in donnen lo promes ki zot ti fer devan Lasanble. Sa bann lasirans ti relye avek bidze ki sa minister ti'n gannyen pour 2021 e en parti 2022, e osi en don 30 milyon dolar sorti kot Labank Mondyal pour ede dan reform sosyal. Enn bann promes ki Minis pour Lanplwa avek Zafer Sosyal ti fer dan Lasanble ti konsern progranm lokalizasyon e siksesyon dan sekter piblik e prive, sirtou bann pos supervisor an montan. En zofisye lanplwa, Annabelle Adrienne, i dir ki depi 2017 ziska Septanm sa lannen, Departman Lanplwa in anrezistre 486 pozisyon anba plan lokalizasyon. Dan sa 486 pozisyon, 177 in fini lokalize. Selman, malerezman, akoz i annan bann Seselwa ki apre sa prosesis lokalizasyon, zot either sanz departman or zot resign, nou annan zis 138 ki ankor lokalize aktyelman, dapre statistik Septanm 2022. An 2019 li menm, ti annan 52 pozisyon ki ti lokalize e prozeksyon ti montre ki sa bann sif ti sipoze monte, me malerezman, akoz COVID, sa sif ti desann e nou ti lokaliz zis 16 pozisyon. Nou'n vwar ki dan sa supplementary budget ki'n vini, i annan en bon pe larzan ki dapre gouvernman in fer saving, se bann larzan ki bann departman gouvernman pa'n kapab fer recruitment avek. Eski sa osi en fakter ki petet pe anpes zot kapab al pli lwen dan sa demars lokalizasyon dan bann pos? An se moman, nou annan 91 lorganizasyon ki nou pe travay avek. E nou annan zis trwa zofisye. So sa i toultan en defi for us. En lot promes ti dan kad reform sosyal ki pei pe fer an partenarya avek Labank Mondyal. Nou konnen pour dir ti annan 30 milyon dolar ki World Bank li menm in donn gouvernman pour fer serten reform dan Lazans Proteksyon Sosyal. E sa bann reform li menm ti pe tous benefis pansyon retret. Dezyenmman, i ti pe tous bann swen ki donn kot lakaz bann dimoun, home care. Trwazyenm benefis ti pe tous bann benefis pour envalidite. Katriyenm benefis ti pour bann dimoun dezabilite, sa enn. E senkyenm ti pour byennet sosyal, sa ki tou dimoun i konn li konman lasistans welfare. Sa 30 milyon dolar World Bank pa ankor donnen tou sa larzan gouvernman, i en progranm ki pou ale pour 4 an, e larzan i ganny disburse ofiramezir ki gouvernman in meet bann targets ki World Bank in ganny tonm dakor lo la avek gouvernman dan en time frame ki nou sipoze pe travay lo serten aksyon. En pwen dan sa reform sosyal ti dan lasistans finansyel pour aste provizyon ki ganny donnen atraver kart STC. Nou'n fer en total 2 milyon 23 mil roupi retournen dan kont gouvernman. E sa ladiferans, 1.9 milyon, sa bann benefisyer in reisi servi sa lasistans ki ti lo zot kart ziska ler in fini. Savedir la prezan nou lo en clean book. I vedir ki napa okenn larzan ki pe ganny akimile lo bann kart STC. Promes pour etabli en sant reabilitasyon pour bann zenn ki annan konportman antisosyal, sa pa'n materyalize akoz diskisyon i ankor pe fer. Minis pour Lanplwa avek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, in dir ki pli gran konstrent pour son minister i mank travayer. Nou annan sa larzan pour nou recruit, me petet kekfwa nou napa the expertise deor oubyen sa dimoun pour antre dan sa bann post. So sa osi in ganny demande ozordi e nou'n eksplike akoz si ou gard mon minister, i Departman Lanplwa, i Departman Sosyal, i Departman ASP. So tou le trwa i travay ansanm. Nou pe esey fer progranm, par egzanp, pour fer dimoun antre dan louvraz, donn training. Me i tou depan out there si, par egzanp, nou kapab recruit, e ler nou pa kapab recruit, vedir nou annan en defayans. Chairman Komite Lasirans dan Lasanble Nasyonal, Sylviane Lemiel, in dir i satisfe avek larepons ki Minister Lanplwa ek Zafer Sosyal in donnen an sa ki konsern son bann promes. An term sa ki lasirans Minis in vin donn nou ozordi, i napa nanryen fizik pour nou kapab al vwar. I plizoumwen bann servis, bann keksoz ki i ti pe dir pou vin met an plas. Par egzanp, in koz lo son plan lokalizasyon, succession plan, ki zot pe fer pour bann diferan landrwa travay, zot pe travay ansanm ek bann landrwa travay, zot pe travay lo polisi pour flexible working hours. Mon krwar zot in kapab tande en pti pe lo kote Lazans Proteksyon Sosyal, lasistans ki zot in donnen avek World Bank. Manm in demann kestyon, Minis in reponn, e pour sa, mon komite antye, zot in vwar ki zot satisfe avek sa bann larepons ki zot in gannyen. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in lans lapel avek bann ansenyan pour travay ansanm pour donn laprantisaz en nouvo konteks. In fer sa lapel pandan seremoni Teachers Award ki fer toulezan pour komemor Lasemenn Ansenyan. 41 ansenyan ki'n pran ouswa pe al pran zot retret in ganny rekonpanse pour zot devosyon e tan servis. E 23 in ganny rekonnet pour zot 25 an travay kontinyel dan lansennyman. 44 years of hard work, dedication and determination is no easy feat to emulate. Huguette Estro ek Davina Gilly in fer 44 an konman bann ansenyan. Pour remersi zot pour zot devosyon e lanmour pour lansennyman, la ki zot pe al pran zot retret an Desanm sa lannen, Minister Ledikasyon in rekonnet sa de ansenyan. Se Prezidan Larepiblik, Reveran Ramkalawan, ki ti donn sa de ansenyan zot kado. Miss Huguette ek Miss Davina ti konmans zot parkour konman bann ansenyan an Septanm 1978. Ler mon ti fini lekol, tre zenn az, a 17 an, ti napa bokou louvraz sa letan la, en, ti annan zis nursing avek teaching. Prezan, mon pa ti tro anvi venture dan nursing akoz zafer travay aswar. So, mon'n antre dan ledikasyon, ziska la konmela. Mon'n ale en sel, mon pa'n arete. Oke? E pandan mon parkour, mon kapab dir, pa'n fasil, en, pa fasil akoz ledikasyon i vreman difisil. E selman avek bokou pasyans, perseverans, ler ou war bann zanfan devan ou, ou pa zis konman en teacher pour zot, konman en paran, en social worker, en counselor, konmsi i fer mwan kontan pour reste ladan pour ed sa bann zanfan. Depi ler mon ti lekol, ti annan en teacher ki mon ti servi li konman en model. E ziska ozordi, mon ankor mazin li. Se sa ki'n pous mwan en pti pe, akoz ordinerman, letan ou pe gete ki mannyer sa teacher pe cater pour ou dan laklas, e mon ti vwar ki mwan osi mon annan sa abilite pour mon kapab al delivre. Se pour sa ki mon'n antre dan teaching. Pandan sa seremoni, 39 lezot ansenyan ki'n pran ouswa pe al pran zot retret in osi ganny rekonnet pour zot 17 an e plis tan servis. 23 lezot ansenyan ki'n travay pour 25 an in osi ganny rekonpanse pour travay kontinyel ki zot pe fer dan lansennyman. Letan i ti pe remersye sa group ansenyan pour zot devosyon ek dedikasyon, Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ti demann bann ansenyan pour travay ansanm pour ki i ava annan en vre transformasyon dan laprantisaz. Annou travay ansanm pour nou sanz konteks lekol. E akoz nou pe fer sa, nou bezwen atrakte osi plis bann etidyan, plis bann etidyan pour vin bann ansenyan. Akoz ansenyan, malerezman, i pe vin bann espes an danze, dan disparisyon. Mon anvi donn zot en pli zoli leksperyans lansennyman, parski mon anvi ki bann zanfan ki lekol anba zot soutyen, i resevwar the best possible deal. En mansyon spesyal ti al pour Sir Michael Antoine, ki'n fer 42 an dan lansennyman. In osi direkter lekol ki'n fer plis letan dan sa pozisyon, kot pour sa dernyen 19 an in direkter lekol Praslin Segonder. Pandan son ladres, Prezidan Ramkalawan ti dekrir lansennyman konman en vokasyon ki pa touzour fasil. Miss i reste toultan Miss, Sir i reste touzour Sir. Se zot ki la, ki pe kontinyen, e byensir bann ki pa avek nou la dan sa rasanbleman, se zot ki pe kontinyen prodwi sa lot zenerasyon Seselwa, sa lot batch ki pou al liniversite, pou'n pas atraver zot lanmen, sa batch ki pe konmans lakres oubyen ki pe rantre dan lekol primer, tousala pou pas dan zot lanmen. E mon anvi dir avek zot, kouraz dan sa ki zot fer, kontinyen fer li avek zot leker, akoz apre tou, zot, i pa en metye, me i en vokasyon. An vi lanons Minis, Miss Huguette ek Miss Davina pe ankouraz plis zenn pour zwenn lansennyman. Mon pou dir zot, take the challenge, i en travay, i en profesyon ki nob, i annan bokou achievement ladan, e si ou kontan zanfan, fer li. Pa bezwen ezite, antre ladan. Selman fodre letan ou pe vini la, vin avek tou ou konnen. Konnen fodre ou dir wi, mon pe vin delivre. E ler ou pou delivre la, ou pou la dan sa lanvironnman. Pour mwan, i bann moman merveye, letan ou la avek zanfan, avek bann koleg ki ou ganny tou sa lankourazman. E paran ki siport ou, byensir i annan bann paran ki pou let ou down, me selman lamazorite paran i siport teachers. Premye fwa ki Lazournen Ansenyan ti selebre Sesel ti an 1990. E depi sa, sa levennman in vin enn anyel kot lasosyete i zwenn ansanm pour selebre travay e devosyon bann ansenyan atraver pei. Marchons main dans la main, suivons la voie du progrès, fermeté, persévérance. Tou dan kad selebrasyon pour lafet ansenyan ki ti avan yer, ozordi kot mazorite bann lekol, se bann zanfan ansanm avek zot ansenyan ki'n organiz bann diferan aktivite. Lekol Mont Fleuri Primer, zot in organiz en rasanbleman spesyal pour rekonnet e apresye travay e zefor bann ansenyan. Bann zanfan lakres ziska P6 ti donn sa bann ansenyan en gro aklamasyon. Moman refleksyon ti touzour annan pour fer avek bann ansenyan. Bless my lips, O Lord, that I may be able to tell them the truth in everything, to guide them in life. For the blessings that I cannot see, thank you, Lord. Lekol, mon sak lo mon zepol, mon pe al lekol. Mon desann an santan avek en leker kontan. Mon pou fer bon zanfan, pou fer mon mis kontan. Sa lekol in osi rekonnet enn zot ansenyan ki'n fer 44 an servis dan ledikasyon. Se direktris sa lekol, Daniella Vidot, ki ti prezant Miss Davina Julie avek en kado. Mersi bokou. Wi, i pe ale, me selman i pe al an fizik, i pa pe al dan leker. I pou kontinyen reste la konman en ansenyan ki'n travay ek nou tou sa letan dan lekol Mont Fleuri Primer. Laport i ouver, anytime ki nou bezwen li, nou pou al rod li pour li kontinyen donn nou sa sipor neseser ki nou bezwen. Aktivite kot sa lekol ti demontre lazwa e lapresyasyon ki bann zanfan i annan pour zot bann ansenyan. Bann zanfan pe montre en pe lapresyasyon zot bann ansenyan. Mon krwar zot ti pe look forward pour zot kapab fer zot ti prezantasyon ansanm avek bann responsab bann cycle. Zot in organiz en ti keksoz, bann ansenyan ansanm, zot in met keksoz ansanm. Zot in menm vin avek bann ti sirpriz ki nou pa ti konnen, bann ti sanson zot in envante, konmsi pour fer kontan menm, pour fer anmenn en ti pe lazwa dan leker bann ansenyan ki nou vreman apresye. Plaisance Primer osi, bann zanfan tre aktiv ti pe perform bann diferan ladans, san kont bann ansenyan ki annan bann talan partikilye. En sarpantye, en minis ou en dokter, wi, se ansenyan ki'n ede. Ou en zardinyen, ou en santer, ou en artis, ou en mizisyen, wi, se ansenyan ki'n ede. Mont Fleuri Segonder, lakey bann ansenyan ti lo en lot nivo, karpet rouz. Andan ti plizyer aktivite, tel ki sanson, ladans, par bann zanfan e ansenyan. Lekol La Rosière osi pa'n manke pour fer aktivite dan kad selebrasyon bann ansenyan ki ti avantyer. E bann partner Minister Ledikasyon in ganny plis lenformasyon lo kisisa ledikasyon enklisiv e son lenportans. Sa se ti atraver en symposium ki sa minister ti organize pli boner sa semenn dan kad Lasemenn Ansenyan. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, e plizyer o zofisye sa minister ti osi partisip dan sa symposium en zournen ki ti fer dan auditorium UNICE. Kisisa ledikasyon enklisiv e ki son lenportans, sa ti ganny eksplike dan en symposium ki Minister Ledikasyon ti organize pour son prop travayer e osi son bann partner. Ledikasyon enklisiv, an gro, i ki mannyer pour edik zanfan dan en fason ki zot santi zot konfortab, angaze e konpran, pe enport zot diferan abilite laprantisaz. E alor, sa symposium ti annan pour bi anmenn refleksyon, sanz fason panse bann edikater dan tou lekol e bann partner Minister Ledikasyon, e fason ki zot kapab travay an plis kolaborasyon pour asire ki okenn zanfan pa ganny kit deryer. Ler nou koz special education needs and disabilities, inclusive education, i tou nou zanfan, bann ki gifted and talented, ki bokou fwa nou tant pour osi bliy zot. Nou tant pour met focus, lanfaz plis lo sa enn ki annan en kondisyon, i annan en problenm lasante, i annan en dezabilite fizik, nou tant pour plito koz lo zot. Me nou pa, nou inclusive education i tou nou zanfan dan en sel school setting. Dan sa symposium, ti annan prezantasyon par bann eksper dan special needs education, ti annan zanfan ki ti dan lekol eksepsyonnel, ki'n ganny entegre dan lekol normal, ki ti'n vini akonpannyen par zot paran, pour montre ki ledikasyon enklisiv i posib malgre bann diferan defi. Seychelles is moving in the right direction. From when I started to where we are now, I've seen great strides in as far as including some children who were sort of like, should I say, sentenced to be at school for the exceptional child, perhaps because they cannot see. The mind is okay, everything is okay, but because I cannot see, I was supposed to be there. But we now have some who are already in the mainstream schools, and they are doing exceptionally well. And also, attitudes are changing. Dan sa symposium, ti osi annan bann diferan metod an exhibit pour montre bann diferan fason ki zanfan avek diferan abilite i kapab aprann e devlope. Se bann zofisye special needs dan Minister Ledikasyon e osi bann zofisye reabilitasyon sorti kot Minister Lasante ki ti mont sa legzibisyon. Resours e formasyon pour bann ansenyan i esansyel pour kapab enplimant sa konsep ledikasyon enklisiv. I annan bann resours ki napa lo marse lokal, par egzanp, ki nou bezwen fer vini. E nou annan bann resours ki ase koute. I bezwen bokou larzan ki en paran li menm petet, menm si i ti anvi fer vini, pa pe kapab. Teachers, bann edikater, bokou, i mank bann training spesyalize. I annan tou en plan travay an mars, e sa pe ganny fer an kolaborasyon avek SITE, kot pe al devlop bann progranm, Special Education Needs Program, e osi kot bann teachers i kapab ganny formasyon, e pli tar zot a kapab osi spesyalize dan diferan areas of special education needs and disabilities. Sa symposium i ekspekte sanz fason panse bann edikater dan tou lekol Leta e annan plis travay kolaborasyon pour asir progresyon tou zanfan malgre zot diferan abilite. Lazournen Mondyal pour Lasante Mantal i le 10 Oktob e i pou ganny selebre anba tenm Fer lasante mantal e byennet tou dimoun vin en priyorite. Anliny avek sa tenm, Minister Ledikasyon in konmans en dyalog lo lasante mantal bann ansenyan. Sa in atraver en kozri ki sa minister in organize an kolaborasyon avek Lorganizasyon Lasante Mondyal e bann profesyonnel lasante. Sa aktivite ti osi enn dan kad Lasemenn Bann Ansenyan. I am blessed. I am happy. I am kind to others. Sa i trwa legzanp diferan afirmasyon pozitiv ki en dimoun i kapab dir lo son lekor. Sa i enn bann aktivite ki Counsel kot Lafors Defans, Beryl Dodin, ti fer pandan son prezantasyon pour montre bann partisipan ki zot devret touzour valoriz zot lekor e lezot. Prezan kot sa kozri pour sansibiliz bann ansenyan lo lasante mantal, ti Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, reprezantan WHO pour Sesel, Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, le de Sekreter Prensipal pour Ledikasyon e bann lezot o zofisye dan Minister Lasante e Minister Ledikasyon. Dan son prezantasyon, sikolog Dokter Daniel Malolo ti koz lo bann diferan eleman an relasyon avek lasante mantal, tel ki fakter, sentonm e metod pour adres sa problenm. WHO define mental health as a state of well-being in which the individual realize his or her own abilities. We all have abilities, so we are able to realize our own abilities. We all have stresses every day, no matter if while we are in the transport, waiting, you know, big transport, traffic in the morning, we feel nervous, you know, we want to swear, we want to scream. But can we cope with these normal stresses? If yes, good for us. We can work productively and fruitfully. Yeah, sometimes we work, but there's no product. So WHO is talking about a product, fruitfully. And we are able to make a contribution to our community. Doreen Otive, sorti kot lofis WHO, ti met lanfaz lo bann fakter ki koz problenm mantal, bann defayans e resours neseser pour adres lasante mantal. Nou travay for lo kote devlopman gidans, donn lekspertiz teknik e osi bann zouti ki annan available pour ed gouvernman dan sa ka. Nou pe travay direkteman avek Minister Ledikasyon ek Minister Lasante pour fer sir ki bann stratezi ki ganny devlope lo kote rezyonal, lo kote global, i kapab ganny entegre Sesel dan nou konteks pour nou. Bann ansenyan ki'n partisip dan sa kozri in apresye sa ki zot in aprann. Enn parmi sa group ansenyan, Fabrina Belize, i dir ki i enportan pour adres size lasante mantal pour byennet bann zanfan. Parey ou konnen pour dir dan lekol i en landrwa ase strese. Bokou zanfan i fer fas avek bann problenm petet sosyal dan lakour, apre i enpakte lo lekol, ledikasyon. Me prezan si ou pa pe vreman konpran sa zanfan ki pe fer, konmsi ou pa pe vreman ed li annan en devlopman dan son lavi, i pou annan lenpak, parey mon'n dir, lo son ledikasyon. Sekreter Prensipal pour Servis Ledikasyon, Marna Yolantin, i dir ki parfwa bokou lanfaz i ganny mete lo lasante fizik e pa lasante mantal. I dir ki minister in vwar ki i annan mank konsantrasyon e problenm konportman parmi bann zanfan, e alor zot anvi met resours an plas pour redwir problenm lasante mantal parmi bann ansenyan e an retour ed bann zanfan. Mental health i ganny konsidere lamazorite fwa konman en tabou, nou pa tro tann koz lo la, e nou konnen konman bann ansenyan, i annan bokou presyon ki vin avek, presyon pour zot konplet zot travay a tan, pour deal avek bann problenm behavior, e osi parfwa presyon i vin dan lakominote, paran, e zot menm dir ki zot annan bokou travay pour fer. Donk, en pti pe sa bann sesyon, se pour edik zot lo ki mannyer pour pran swen zot lekor, zot kapab pran bann pti time off, e osi nou'n koz en pti pe lo self-esteem, ki mannyer zot pou valoriz zot lekor en pti pe plis, letan zot santi zot en pti pe dekouraze. Donk, nou anvi annan en lapros ki nou pou get en pti pe lasante mantal nou bann ansenyan. Begin by taking a deep breath and noticing the feeling of air filling your lungs. Pandan sa sesyon, bann partisipan ti osi fer legzersis ki zot kapab fer regilyerman pour detann zot misk, pour redwir stres e lenkyetid. Nou kontinyen avek nouvel. Trwa morso later in ganny idantifye Praslin pour fer trwa diferan proze konstriksyon lakaz. En delegasyon dan Minister pour Lakaz ek Later, ki ti enkli Minis Billy Rangasamy, Sef Egzekitif pour Lazans Lenfrastriktir, Jitesh Shah, ek bann sekreter prensipal, ti vizit sa trwa landrwa lo Praslin yer dan kad Lasemenn Labita. I annan en 170 dimoun Praslin ki pe rod en lakaz atraver Minister pour Later ek Lakaz, sakenn avek son probabilite repeyman. Avek bi pa les personn deryer ki tenm Lasemenn Labita, Minister pour Later ek Lakaz in idantifye trwa morso later dan rezyon Côte d'Or, Baie Ste Anne Praslin pour fer trwa diferan proze dapre mwayen finansyel bann aplikan. Sa minister ti vizit sa bann landrwa yer. Premye ti sa de morso an desandan Côte d'Or ki baliz avek Pti Lavil. La deryer la, i en kare 11 000 met kare ki the plan se pour nou fer mid-range condos lo sa kare. E lo lot kote semen la, nou pe deza fer en bon pe travay lo kote survey pour nou kapab finalize. Me plan se ki pour nou annan bann high-end condos. Konbyen letan ki zot pe donnen pour bann dimoun vin fer sa laplikasyon e ziska ki sa proze premye blok i ganny mete? Nenport ki ler en dimoun i kapab vin sign up pour sa prodwi. Nou lentansyon se pour kontinyelman annan. Parey nou prodwi later ki nou lentansyon pour kontinyelman annan osi. E nou ankouraze, pli nou ganny plis volim dimoun ki annan sa affordability, plis i ankouraz nou pour nou kapab trouv plis sit potansyel. Sa minister i dir diskisyon in konmanse pour rod nouvo kare later pour fer bann lezot proze Praslin ensi ki La Digue. Lo kote pri, proze condominium ki vir lo kote lanmer, li i pour bann dimoun oubyen fanmir ki pe ganny en saler apepre 27 000 roupi an tou lafen di mwan. Sekreter prensipal pour lakaz, Dennis Barbet, i eksplik pour proze condominium lo lot kote semen. E bann middle income earners, e savedir zot saler i ant 12 a 20 000, e zot pe esper en solisyon, so nou anvi annan en prodwi spesifik pour zot. Selman nou modalite alokasyon i pou depan lo ou abilite finansyel, enn, e dezyenm, lo dat laplikasyon. Se de keksoz, napa bann lezot kriter ankor ki antre dan zwe. Enn nou bann lobzektif ozordi, anmenmtan ti pour angaz distrik pour get egzakteman an term stratezi, ki mannyer nou bouz devan. Si nou pou focus en pti pe plis lo sa zafer mid-range condos avek affordable housing, lefe ki nou konnen ki nou napa ase volim lo Praslin ek La Digue pour nou kapab get sa high-end luxury condo. Proze lakaz pli afordab i pour bann fanmir ki ganny en saler pli ba ki 12 000 roupi. Sa trwazyenm proze ki minister pe antreprann i pour akote flat Marie-Jeanne Estate 3, Baie Sainte Anne. Pour le moman, bann konversasyon ki nou gannyen avek distrik, zot pe dir zot ti a prefere konsantre plis lo bann trwa lasanm. Selman sa bezwen en analiz ki biro later, biro lakaz tou i fer pour zot donn nou bann sif final, en. Selman nou annan deza en planning approval pour uit de lasanm avek uit trwa lasanm lo sa sit ki la deryer. I annan en swasantenn dimoun ki pe rod lakaz La Digue. Diskisyon i ankor pe fer pour konnen kote pour fer 10 blok sis unit pour sa bann dimoun. Nou dan bann negosyasyon avek en dimoun pour en exchange. Nou ganny en very good konversasyon avek sa dimoun e ti annan zis bann assessment ki Lazans Lenfrastriktir ti pe fer pour get potansyel egzakt pour nou kapab advise Lands ki nou fini fer. E zot stratezi la i pour zot wrap up sa negosyasyon. Si nou ganny sa, si everything goes smoothly and nou ganny sa bout later, then nou war pour dir i annan potansyel pour ganny an montan 50 unit lo sa kare later. Bann lotorite konsernen lo sa de zil in ganny konsilte lo lokasyon ek kalite lakaz ki pou ganny fer dan sa trwa proze. Bann distrik administrater pou travay avek bann dimoun pour vwar koman zot kapab kalifye pour sa lakaz ki zot ti a kontan. I osi dan plan pour fer en landrwa rekreasyonnel e enkli en proze reabilitasyon. Prezidan Wavel Ramkalawan in anons lapwentman Msye Philippe Pierre koman nouvo Depite Sef Egzekitif Nouvobanq. Msye Pierre i annan en degre dan lekonomi avek Liniversite Aberystwyth e i annan 26 an leksperyans dan sekter banker e finans. An 1996, i ti konmans son karyer klerk senior dan Labank Santral. 2004, i ti zwenn Labank Barclays sa letan koman Corporate Relationship Manager. E 2012, in travay avek Labank BMI Offshore antan ki responsab kredi e an 2015, i ti zwenn Nouvobanq koman zofisye kredi. Avan son nominasyon, Msye Pierre ti responsab departman kredi. Nominasyon Msye Pierre in pran lefe le 1er, in pran lefe plito le 1er Oktob. Msye Pierre pe ranplas Msye Michael Benstrong ki ti dan pozisyon Sef Egzekitif depi 2017. Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers i dir ki Msye Benstrong li pe al pran en pozisyon dan en lot labank enn fwa ki tou bann prosedir in fini konplete. Sekreter Zeneral Federasyon Linyon Travayer i demande ki tou travayer i ganny en saler ki zis e ki reflekte zefor zot travay e ki osi permet zot kapab aste zot bann komodite de baz e pey zot bann servis esansyel. Antoine Robinson in lans sa lapel dan son mesaz alokazyon Lazournen Enternasyonal Travay ozordi, le 7 Oktob. Tenm sa lannen i met lanfaz lo lazistis dan saler tou travayer e pour osi asir proteksyon sosyal. Msye Robinson i dir sa tenm i tre relevan e apropriye dan sitiasyon aktyel nou bann travayer lokal. In fer remarke ki avek pri karbiran e lezot komodite esansyel ki pe kontinyen ogmante, bokou plis dimoun, menm si zot travay, pe vin pli pov akoz zot saler pa ase e lezot benefis ki'n sispann, parey skim long service e 13yenm mwan saler, travayer pa pou neseserman ganny plen. Msye Robinson i osi dir ki i devret annan plis travay desan ki ganny kree, ki drwa fondamantal travayer i ganny respekte, ki diskriminasyon i ganny ranplase par egalite e ki tou dimoun i devret ganny proteksyon spesyal. Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, in siny lakor avek Linyon Eropeen pour kontinyen korperasyon dan sekirite maritim. Sa pour anba en proze apele CRIMARIO. CRIMARIO i en proze dirize par Linyon Eropeen ki annan bi elev nivo e asir sekirite maritim dan rezyon Pasifik e Losean Endyen, sirtou dan rezyon Les Lafrik. Sa proze ti konmanse an 2015 e Sesel in benefisye a plizyer fwa. Zisteman, Sesel pou kontinyen benefisye anba sa proze apre ki Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, in siny lakor avek Linyon Eropeen pour kontinyen korperasyon dan sekirite maritim. Sa lakor pou ale pour 4 mwan. Minis Errol Fonseka i dir ki sa lakor pou ed Sesel elev son nivo ankor plis. This instrument here allows us to launch the program, which allows integrated management of operations, which could be security, which could be search and rescue, any maritime sort of operations. This allows different agencies, interagency networking, and making us obviously more flexible, helping us with our assets, so we streamline the use of assets and bring more effectiveness in our use of assets, and also cooperation with the other partners within the region. Alexander Sherrick, ki en enstrikter IORIS, ki en platform lesanz lenformasyon, ti siny lakor lo lapar Linyon Eropeen e i dir ki sa lakor pou ranforsi kapasite Sesel. Minis Fonseka ti osi prezant en group partisipan sorti dan diferan antite gouvernman lye avek sekirite zot sertifika. Zot ti'n partisip dan en sesyon lantrennman lo ki mannyer pou servi en platform kominikasyon pou fasilit zot louvraz. Ronnie Matatiken, ki en eksper sekirite maritim anba sa proze CRIMARIO, i dir ki sa kour pou ed pei kontinyen evolye. I pa forseman en mank, me parfwa avek bann nouvo devlopman ki annan dan lemonn e nou bezwen kontinyelman pe antrennen e adapte avek bann devlopman e sitiasyon. E sa i ed sa bann agency pou vwar bann mankman ki annan e ki mannyer zot kapab rapros zot lorganizasyon ek kanmarad e vwar pou dir en loperasyon i kapab ganny antreprann dan en lentere komen. Sa i en platform ki'n ganny devlope en pe de trwa lannen pase. E li i donn akse diferan lorganizasyon. I kapab lapolis, i kapab SMSA, i kapab SCAA, e zot kominike kanmarad. Lo la zot kapab enterakte, zot kapab partaz lenformasyon, zot kapab partaz bann loperasyon E zot kapab share bann lenformasyon, swa vizyel, swa video, swa son, dan en fason ki sekirize, ki napa lezot ki pou antre dan zot sistenm, e i fasilit en prosedir pour an ka si annan en loperasyon oubyen en partaz lenformasyon. Lapolis in raporte ki trwa sispe in ganny arete e pe pas atraver bann prosedir lanket an relasyon avek en ka kot en sonm ant 15 a 20 mil roupi in raporte ganny vole dan en laboutik Bel Ombre avantyer swar. Sa trwa sispe zonm i aze 27 a 34 an e tou le trwa zot zabitan Bel Ombre. Lapolis i dir ki i pe kontinyen zot lanket dan sa ka. Dan en loperasyon konzwent avek gard lakot, Air Force ek Lafors Spesyal, Lafors Defans Sesel in entersepte en dhow ki pa ti pe flot okenn paviyon. Ti annan wit manm lekipaz abor. Sa lensidan in ariv nordes avek Mahé dan delo teritoryal Sesel. Sa dhow ti ganny detekte par avyon sirveyans Air Force Sesel pandan en patrol routin. E sa bato ti ganny entersepte byen bomaten ozordi par bato patrol Etoile. Pandan ki i ti pe ganny entersepte e gard lakot ti pe mont abor, bann manm lekipaz ti ganny apersevwar pe larg plizyer pake dan lanmer. Lotorite i krwar ki sa ti bann sibstans ilegal. De dan sa bann pake ti ganny ranmase e pas avek lapolis pour analiz konteni. Sa dhow pe ganny eskorte ziska isi Mahé pour kontinyen lanket. E se avek sa ki nou ariv alafen biletin. Mersi pour ou ki'n swiv e bonswar.